Datang lagi ya. Ini City Trans, penumpangnya luar biasa ternyata ya. Untuk sekelas pendatang baru, peminatnya sudah oke, worth it lah ya. Untuk seatnya juga keren sekali dalamnya ya. Mantap. Ya, menggunakan Jetbus 5 single glass, sangat keren sekali ya. Masih kinclong grass, armadanya sangat oke punya. Mantap, toiletnya ada. Wow, itu rasa sayang ya. Penumpangnya juga full. Luar biasa. Semakin sore semakin rame ya. Untuk Terminal Pulau Gebang penumpangnya makin luar biasa. Mohon maaf, ini kameranya kurang begitu support. Kita akan break ini ya, sambil turun ke bawah. Jadi udah kita ngelihat ya City Trans ini terbaru, pendatang baru, luar biasa. Kita masuk ke dalam untuk melihat ruang tunggu keberangkatan. Penumpang sudah full di mana-mana. Oke, Beju bagaimana? Habis? Masih banyak Pak hari ini baru ya Pak. Oke, mantap lah ya. Luar biasa ya. Untuk ini berkah. Jumat ini penuh. Untuk semua bis tiket bisa dikatakan ludes. Makin ramai ya. Penumpangnya ya. Udah duduk di mana-mana karena tidak menampung
di belakang juga, di luar. Nah, kita akan mengecek ke bagian loket kembali ya. Mendekati waktu maghrib, kita juga akan bergeser untuk ke masjid untuk break ke sholat maghrib terlebih dahulu. Nah, ini penumpang juga di area MZ menunggu, sangat ramai ya. Nah, ini juga mulai barisan masuk area peron.